siat ziak a chu lai ahi. Ka inkote in khat a ka ga chia a, bu ka ga neh guat. Zawnglha malcha me ka guai in chia a, tui ka ga kikan ahi a. Chi hi an kam tawh alu ana hun uvin, ka ute a chate haw tawh bu ka neh khawm ding a ban leh gari a siam chai phat u leh ka chia diu ahi a. Champhai a gari thau bawm chu a ga sosa uvin, tua hung tlung cha uvin. Chi hi a thau bawm. Ka gari tank u chu nana in ka hin tawdawk tau vin. Driver pa zong hi a lunghang khop siat ta'n. Thi ka inkotte in a hi. Passenger zosia lai hi ka um ui tai. Ka upa zong chu fel ma ma zing in thau haw ei sunpiu ahi a. A khut leh zing a lampi zong. Khut dan dan chu. Tuni Rebecca um zia hi. Ka journey, ka journey hi nuam chuam ma ma zing. Ka nui, bhai, nui zing. Bhai. Nui, nui zing lam ka kipat ka hi ti nui. Gentheina tamtak kikâl la ahi zong leh Rebecca um zing ka nui nui zing ve. Ipi pian seidoh zi tam. Rebecca, say something. Sei di bang chu ka he. Pakka road ka lengdok ta ve, lok dan dan chu. A lok dan chu lampi chu. Ka gari u chu se lo hile lai bu ka neh ding dan uh hi a. Tua hi a maw maw a mi in a ka neh uva themkhat khat. Tua hi ka neh talo diu, ka chia pai pai diu. Chi ka lawinu khat. Ama hi gari chu ma ana chia la. Tu chung ka khualzin vang hi hahsa mawng mawng. Hahsa kiti zong leh hahsa di sel haw hi. A zia chu lampi siat tawh gari la se mat chet zing. Tua hi Zozang tek ka lhun uh ahi in. Zingkâl ka kipat dawk uva pat a chu hoi tak a ka chia thei u leh lai hi pung 11 khua chu ka lhun diu ahi ta in. Bu zong ka neh diu chu lai khua hi. Ahi vang a tua hi pung 2 hung pêl ta in. ROP to haw zong chu pung 3 chan a tiu ahi in lei ma khaw ngai vang a, program ka chiana ding pa, in neipa in ana hopi intin, pung 4 chan haw, pung 4 makhai chan haw beh hin lap gua in a ti a. Hichi chu pung 4 makhai a gin masang a chu Leimakhong ka lhun gut tei tei ahi. Vutvai khu zong chu nasa mawng mawng zing. Chi gari haw zong hi, chi keihaw gari tona hi in, se mat chet zing. Tua zong hi a siam kit driver pan. Oh, hi. Hi. Hi, everything. This is Rebecca. Rebecca, say something. Na mai ha lo ham. Script zing ngai ham. Buai kit ta. Kinaw ta, ROP kidel a chi. Chiana um kit. Ahi vang a, ka tokhawmpite ni, sepaite nin a seu leh ei sukthiang kit u ahi. Tiger Road chu ka lung tau in, lampi vang chu kikhah ta'n hi zong leh, program ka chiana dingte in a sei uvin, lamkai haw kihopi uvin, tua hi ka chia diu ahi a. Pandok kit tau e. Duty haw kawm a ka um kit tau ve. Ka chia thei nai pua ve. Pung 6 minute 52 a hung hi ta in, tu'hin Kharam Vaiphei khua a kipat ka kipandok kit uvin, tuzan hi Leimakhong a ka gi den diu dan ahi tai. Zia chu Milong haw khu, haw a khu gate ei honpi nuam lo diu a ti zia ua chu, Kharam Vaiphei a chu ka inkote zong ana um uvin, chi neh thei thei tui tamtak ei piu uvin, Leilawn a kipat chun ka kipandok kit uvin, pung 7 minute 48, 7:48 ahi ta e. Ka chia pai pai thei ding dan uvin a um kit ta in, a zo a chu gi di ham ka tiu ahi ta in, hi zong leh mi fel haw, mi tawm ngai haw tamtak jal in, duty pu haw jal in nuam tak a ka chia thei diu in a um ta in, nam sepai haw ahiloleh mi fel tak tak haw zia in, ka chia thei kit tau in, mun tin a hi line lah ngai hi in, galbui nung a kipat ahi, a buai mawng mawng in lampi hi a buai mawng mawng in hi zong leh mun tin in line haw ei na lahpi ziu in damsel a ka chia thei kit diu ahi tai. Bye. U Hencha, ana fel mawng mawng e ama hi. Ama jal a zong chu ka chia chia zing thei u ahi. Leimakhong Bazar. Leimakhong sepaite camp chu ka lhung kit tau in, chulai zong hi U Hencha in ei seipi u hi. Chulai a teni khu ka lawite niu ahi in, amani hi sepai suti in lang hung pawt ahi uvin, amani khun a ga sei u ahi a. Leimakhong a sepai haw in entry ei bawlsak uvin, chu chu chawmkhat ka ngak kit diu dan ahi a. Amahaw escort na nuai a hi nuam tak a ka chia thei kit uh ahi e, sepai haw jal a. Tuni hi a kipost mawng mawng e, Pathian jal ahi in. Pathian thangvah um leh zing e. Leimakhong sepai camp sung ahi a chu. Pathian jal in nuam tak in vang ka chia pua uvin hinla, na vah tak in ka chia thei uvin, Motbung ka ga khel ta ve tu'hin. Pung 9 makhai in Superman a ka hlung uvin. Chi hi chapangnu hi a nu leh pa te'n a na ngah uvin, ama chia zo phat phat leh keihaw ka chia pai kit diu. Ka lawinu Lunngaining, gospel artist, ama Kangpokpi a kei ka gi den ding ahi tai, ka lel val ta. Dam sel in Kangpokpi ka bang ta ve. Kangpokpi bazar ka hlung uvin, U Samuel tawh U David ka kilhonpi uh ahi in, gari ka tokhawmpi te niu hi lai ahi, a kum uvin, zing le Dimapur zuan pai pai hlon ding ahi uvin, amani zong hi Kangpokpi a gi gu hlon ahi tau ve. Kei zong ka gi kit ding Kangpokpi a. Chite ni hi Saikul direct a hlung diu. Bye bye. Bye bye. Ka lawite niu ka lhadoh tauvin, sum haw dop di hian lang ipi hi zong leh, sepai a kitin amau in a fel ma ma zing hlon in, amani zong a ma lam uva chiana diu a Pathian in phatthei boh hen. Ka lawinu Lunngaining in ei na ngah in chi dapsak pum pum a hung pawtdok ahi e, ama zong hi. A neu vang a khu fel a fel ahi e ama khu. Kisuksel zing. Ama kawm a hi tu zan ka gi ding dan ahi tai. Good morning from KPI Kukiland. A nuam mawng mawng e. A view zong a hoi e. Ngainingte umna hi, lhang a kichawi in a nuam ma ma zing e. Zingkal a hi voksa ka ga chawh diu hi e, nuneu tawh. Nuneu hi, nuneu in a zo a chu, zani a KG ka kite leh tam ka kisa mawng mawng e. Tam ka kisa mawng mawng e ti ni, na tam lo chu, chuti ti pha a ka ti. Le nui za kei kit. Nuneu chi ipi veng ham? Chi i umnau hi. A veng min hi na. Ka he hi e. Ward number 11. Kangpokpi ward number 11 ahi a ka umna hi. Koima cha zong kong kihetsak pua'n ka hung lang zong a zi chu. Ka lel val intin, ka lel val, ka lel val zing chu a chu. Koima visitor zong, pi ham ka dei behseh pua'n. Gari a i chi ding. Gamla ham. Aw le, aw le, kho lo. Zan in ha ka gari topi haw chun in call intin ka kisil talo. Chu bang kinin chu. Kangpokpi bazar ahi e, sa ka ka chaw diu, voksa. Kangpokpi bazar nute kailhang a kitina mun chu chilai hi hi ti dan ahi e. Sa ka chawk guat u leh a lui pa a na um intin a thah hung hung nailo tin a thah chu ka nga zing diu ahi e. A lui chu ka du lo. Voksa thah sek ka nga nuam diu va. Cha ka dawn diu hi. Chi a nei pa. Voksa a hung hlung ta in thah ka la diu ahi tai tua. A zaw a um haw chu a lui thei behseh in ka dei pua in. Tua a thah sek ka la diu ahi tai. A thau aw nu nia. A thau, yes. Khat pa chu. Chu hoi zaw. A tui tu e sa chu. Vun pasatna. Sa chu vun pah leh tui zing. Sa ka chaw chai tau in, tua hi an kam a hawnpi di ka chawk diu ahi a. Kei pawtdawk masang a, in neinu hi program a chia ding ahi in ka thadawk ing a. An na le na keng kawh chu. A colour zong chu nal dan chu. Nal na sau vam chu Miss Kut 2025. Pilba zong hi ka ga gift in a kilawm ma ma zing. Loinu program a chia di ka ga thadawk gut ahi a. Kei program chia di a hung tha de. Lamka pat a. Tuchun ka loinu program a chia ding ka ga lhadawk in. Kei hi ka hile chilai a kipat a hi pung 1 mawle ka kipatdawk kit ding, Saikul lang ka zot kit ding ahi e. All the way from Keithelmanbi. Keithelmanbi gual hang fel pen pen pa a hung lung tai. Visitor zong ka dei behseh loi va, ama hi ka dei. iPhone ni. Chi hi ne thei hung thahpi. Fel dan hi ka loipa ta hi. Kisa to phot te pi lak. Chi ka nu neu mial hoi nu. Let's go first. Hung va. Ka in lampiu zong hi ka sim phat man nailo chu a. KG zat ka phai na ti. Ei dawl lo leh sei dang aw. KG zat ka phai na ti. 108 ka pha tai. 108 ka pha tai ken. Nu neu nang i zat. Kei 72 bo. Chi hi ka loipa Kaisei Kipgen in ngailutna nei ta ei hung thahpi ahi e. Ei hung pui ding haw chu a hung tau in, bazar lang a nute kailhang a kisutu ding ka kiho uvin. Ka loipa Kaisei a hung ngal le bazar chan hung thah ing ka tin aman ei hung thah ding intin. Zia gari bazar a kipat a chu ei hung pui ding haw chu tawh ka kimutua diu ahi tai. Chilang khun ka von haw ka koi uvin, tua hi bazar lang a chi suk diu ahi. Ei hung pui ding haw tawh ka kimu masang a, ka phone, ka soundtrack play zina phone pen hi a temper glass ke intin ka khawdawk chu chu ka bawlsak gual uh ahi a. खरीदना पड़ेगा, सब कुछ अलग अलग से खरीदना होगा। Hoi tai. Nang pui hon kipa mi ole. A fel a fel hon e ma ni. Lang a donation lai lei siam le ding a donation a ba na. Zo khon khon ka hung lang a kan pi ta. Oh. Keithelmanbi lei a se kiti pen chu ki khat het na. Tunia chu ka het pan a sei uva ka loi haw chu. Chi he, lampi a nuam mawng mawng e, ka kitat dot dot zing um e. A khut tawh. Pathian jal in Saikul Bazar ka lhung ta ve. He pa hin i hung pui ahi e, ama hi fel ma ma zing in, ka holim u zong a chi lhan leh zing. Bunglung footballer minthang tak U Seiminlen te kho hi. Seikho hau zong. CI san ka lhung ta ve. Aw, aw, aw. Na dam dam nam? Thi ta bang, hing ta bang ta hi. Chilai hi Molkon Bazar a tiu ahi a. Dinglin a um haw bazar kai zina hi a. Molkon Bazar a ka ga kingah pau a. Cha boss nu kawm a. Pathian jal in Dinglin bang kho chu ka lut ta ve. Kum 5 zo nung a ka chi kha kipatna hi e. Tuni ei hung puipa ka pa haupu hi mi nasa mawng mawng khat ana hi in kihedawk lo bek a. A zo a chu u te haw'n a hin sei uvin, Meghalaya state a ding a badminton champion zong ana la dan ahi in. Tu chung ka khualzin vang hi a nasa mawng mawng in, ei hung pui haw hileh lampi hileh, mi ei na vai thun dan haw, i ma zosia lunglhai um suk kei. Chi Dinglin bang kho chu ahi tai e. Boss pu, a fel pa. Mai lhai sel ama zong hi. Nuam ma ma e. Chi hi vawksa kg zat ham u tamna lawm lawm e. Vawksa kg 50 a la u ahi a. Vawk ni tawh bawng khat tha di. Chu chu kilhing hi inte ti ua kg 50 a chuam a kila kit ahi a. Tunin ka pang a sawtpi kan tawsa in na. Ka kichibai un. Lim zong kan kilapi in, kei a ding a achieve ahi na tuni, kei a ding a Pathian phattheibuakna ka chan ni ahi na. Ama'n a pa hina ei ti, ei gel dam chu ama thu ahi tai na. Ipi hileh sei nuam tampi um zong leh damsel a Pathian in pui lhung ahi zia in tau khat in nei nge a le. Min chanu Mary zong damsel in ka hung kilhon un nuam tak in in mun ka hung lhun ta vin ahi, na min lopi ka thangvah ahi. Amen. Chilai hi kei gina ding a ana arrange uh ahi a, nop tuak ma ma zing e.